Sanibonani Mzansi, siyanibingelela futhi siyanamukela ohlelweni lethu iSolver Zothi. Igama lami ke nguThemba Inkosi Mungu, umfana ongenayo ibongelo, ongibongelayo nami ngiyambongela. Siyathokoza ke ukunilethela i-episode yethu yanamhlanje ekhuluma ngodaba olubaluleke kakhulu futhi olushaqisayo. Kunomfowethu lana uthi wabulala umuntu. Maqede wayomfihla la azikhona ukuthi ngeke azabonwe umuntu. Bakwethu kuningi okwenzakalayo ziyenzeka izinto. So manje uthi ke impilo ayisaqhubeki kahle. Uzamile ukuthola usizo nasebantwini abasizanayo, kodwa lento le ihamba ibuye nasenhlizweni yakhe akasakuthola ukuphumula. Ingakho ke ethi ucela thina ukuthi sihambe siye emndenini walomuntu ambulala ukuze akwazi ukuthi acele uxolo kuwona, ngoba uthemba ukuthi uma esecelile ukuxolisa mhlambe kuzodlula nasenhlizweni yakhe. Siyacela ke ukuthi ke ni subscribe, ni share ukuze nathi siqhuquzeleke ukuthi sikwazi ukuthi sinilethele konke izinto ezenzakalayo, sikwazi ukusiza nabo bonke abantu abadinga usizo lwethu la ngaphandle. Isizathu ke esenza ukuthi sibize le show yethu ngeSolver Zothi ingoba silungisa zonke inkinga ezibhekana nabantu abasondela ngaphambili beze kithi bacela ukuthi sibalungisele zona. Wena okwakho ke nje ukuthi uxhumane nathi usinde mangabe unento esidingayo ngempela, osuzamile ngawo konke usemandleni akho ukuyilungisa, kodwa uyabona ukuthi udinga usizo, usinde kuma contact details wethu lawa avelayo la ngezansi ukuze singene siphuma lapho esidingakala khona. Oh baba, brother man. Ngicela ukubuza ngabe uyena ubaba uThemba Mkhwanazi? Uye baba, uye Themba mpela. Oh, ayi baba siyabonga ukuthi sigcine sifikile lana. Umuntu usecishe waduka kodwa siyabonga ukuthi usheshe sakubona. Singakusiza ngani namhlanje baba? Baba mani nginenkinga enkulu mani, ngiyajabula ufike kwenu namhlanje baba. Inkinga yami mani iyangilale baba, ngiyahlutshwa ngihlokomeza umuntu mani, angazi unali ngalungiselana kanjani lento lena. Ukhona umuntu loyibile ngamuyenza le kungayenzeki, ukhona ngile ngabulala umuntu nje, lo muntu oyibile ngamulala mani wanhlopho wafika emaphuphweni, ngizamile uhamba bonyanga bosangoma yonke indawo awulungi lutho. Hayi kezwakala udaba lwakho. Socela ukuthi sithole indawo la sohlala phansi ukuze sikwazi ukuthi sixoxe kahle khona. Ngajabula kakhulu ukuthi masingathola indawo sahlala phansi sicoce nami at least lento le ngasuka kimi la khona, ngiyasindeka la ngikhona man. Ungasabi siwenza konke okusemandleni ethu ukuthi siyakulekelela. Ngajabula kakhulu ukuthi asithole indawo seliphumule nyana kancanyana at least asicoce ngale ndaba. Isizathu senza ukuthi thina senze le show le ukuthi vele sisize abantu abafana nawe, abantu abathi sesizamile ngendlela yethu. Okay. Kodwa manje akwenzeki. Ingakho ke sesifuna ukuthi kube khona umuntu ozongenelela enkingeni zethu. Uyabona? Ngiyabona baba. Sicela ukuthi ke usichazele ngemvelaphi yakho ukuthi ubani wakabani usuka kuphi nendawo. Lento engayisho ba kahle amagama amaningi lawo basebenzisa asimagama wami. Mina kahle kisehla kumagana ubusha kisehla kuzwa iLimpopo. Kumshanyana Mpedi. Hayi. Siyabonga ukuba nego lele pompo. Ngilapho ngibuka khona la ngikhulele khona lapho. Ngasuka ngale ngamsebenzi ngabuka ngaza ngapha eDurban. Xa ushele nje ukuthi ukhule kanjani ekhaya, bekunjani, ukhule uphatheke kahle noma isimo besikanjani? No, isimo lapha nekhaya usuka emvayi yonke into ebehamba kahle, asanga ngaba nenkinga. Ngimfana lungile umfanazela emasontweni nje, uzawuzwa namanje ngisathi hey ngiyakhala cause angazi una kahle ugcina wenzakala unqalo konke lokwenzakele empilweni yami ukufika namanje. Awutshela abantu ke ukuthi sifike kanjani ekuthenini kuze kwenzeke isigameko esikhulu kangaka, ngoba akusiyinto elula ukuthatha umphefumulo womuntu. Ulula uthatha umphefumulo womuntu, kodwa lokho oyibilo wagcina umphushela ukuthi ngicene ngiyenza lento leyo. Ngiyamphusha kakhulu, ngile ngathi mangizama ukuthi ngikhulume naye ngathola ukuthi asimuntu ongakhuluma naye because naye basesimo lesi sa influence leyo ebujwala. Kahle uyaphuzile abuzana. Ngingathola ukuthi awunento engayenza.
amathulusi wonke bayakhona duze ngihlulile ngiyiphatha nami angazi unangiphishilwe yini then ngagcina ngiphatha uma singayiqala ekuqaleni nje kahle le ndaba ukuthi nani kuphi yini enani ibanga lengxabano le nani ibanga naye lo muntu lento besibanga kakhulu lento besibanga umuntu wesimama umuntu wesimama kahle umuntu wesimama lo ngihlele na isikhathi side ngathi ngihlele na isikhathi side kanjalo asanganjela ukuthi ukhona umuntu omunye waseceleni mina bengiyazi yimi ikinyedwa nje kuye nje lewe besihlele ngakhona ibile besesinezingane seyi4 to 5 manje lo mbhemu lo omunye umthola kanjani wamfica endlini yakho noma wathola efonini ukuthi umuntu wakho khona omunye umuntu anaye indaba yamafoni lawa ama WhatsApp izinto lezi sasimanje lezi ngile ngathi ngalini lamalanga yabantu mama bayagula ngathi hayi nje yakula kanje macengo nawa ringa awuthi nabe ngiyithatha because bayasa nje nasalele lapha ngathatha icingo mangithi ngianswer la icingo banjela ukuthi ngishiye icingo lele ngaliphendula hayibo ngithathe ifoni nginikeze umuntu wayo umnikazi mangithi umnikazi yimi bathi hayi asiwena sifuna umnikazi wafunu umme wangane yami nakona mina bengayazi ukuthi ukhona ngane enye lesalelwe emva udimaka esikwalokho then ngile ngabuya mina then ngathi kulungile manje ke nje umnikazi njalele nje lo ukuphi then sibuye sohlangana kuyisela umnikazi wafuna khona naye avuma lo baba lona nesibindi sakhe hayibo ilento ngisho ngithi utshwala manje cha ngoba utshwala bomphusha kangaka manje ufika uphetheni uthini kuwena ufika lo muntu lo baphethe ibhodlele la wine ngicabanga ukuthi mhlambe basayonyakalala basanjani basoyijabulisa nanomama because bathi sema bafika amfonela uthi siyafuna futhi ngibamba phone anjela uthi sekhoneni vale mina ngizomhlangabela ekhoneni ngasuka ngomhlangabezela ekhoneni ngamwehlisa mangithi ngiyamwehlisa ayi ngiyabona ukuthi ayinzizwa impela insizwa impela kodwa ngizofika nguzona wenzakalana yaba nesibindi insizwa yayehla nami saba safika endlini masifika endlini lento le wayazi le angithi benginosebenza busuku hayibo wayazi lento le so lo mbhemu lo obuya komlando befona uyayazi indlu yakho lento le wayazi lento irentelwa wena noma indlu yakho noma umuntu wakho lento le yindlu yamuntu wami asindlu yami indlu yamuntu wami mina benje benginoba umuntu ngiyasupply nje ngisupply kanjalo so mayefika endlini senifika naye endlini kwenzakalani masifika endlini impahla mebeseningi bosenemabhaki amajakete esiqapheni kanjalo abuza kumama uthi na lezi ngizabane yabo uthi mama uvala umlomo asakhuluma yiyo lento ibila ngicazula then ngathi kwengathi angeke uthilalise kanje uhlule ngozophendula umbuzo phezulu lo muntu asuke le ukuthi azakuwe nganapha ngavala isicapha mina manje usofuna ukuthi umuntu wakho wesimame avuka khuluma ukuthi ubani le ndoda le ubani lo athi wamajaketi wamasuka esicapeni lamanje ngavala isicapha ngithi mangiceda uvala isicapha lapho yaba mama uyavuka uhlala phansi ebhedeni nje bengithi hayi umuntu bayikhulela ahlala ebhedeni leli gama lalishilo lodwa uthi sekimi yathi ngcese asanga ngawutshela kodwa ayihluphi uzothi asinohamba uJo sizokhuluma ngathi awona nje wazohamba lana akhuluma manje awukhulunyweni manje nje sewuwazi lovuka uhlele kanjalo avuke uJo awukhulunyweni ngendaba le yaJo le silungise manje ipheleni mayiphela uJo akhipha gama la uthi yena angeke akhulume azokhuluma nemagwerekwere yiyo into yawucala yawunjika maye interne nje kahle ibuyise engayame yonke ngithi hayibo yacasula le incasula kakhulu lento le umuntu ubiza sewumbiza negwerekwere futhi umbiza ngemagama ngathi nje siyakhuluma kanje angikwerekwere ngathi ngiyamchazela ukuthi nangi umuntu unjani ngobuya kuphi angangezwe yabo ukuthi waqhubeka usanjena savula into yakhe wayiphuza lento yenzakele bengacabanga ukuthi kuyenzakala bengacabanga at all manje uyena wakushaya kuqala noma
uye wawufuna ukuthi ngiphume endlini namphusha hayi athi lekwerekwere lengicela ukuthi liphume manje Joyce aliphume hayi bo yabo uthi utshela Joyce ukuthi aphume naye aphume nekwerekwere leliphume nje lento afuna uyenza afuna ukukhipha lezempahla lezi zonke zalekwerekwere endlini wena Joyce sukoma lapho uphumele ngaphandle yo uJoyce nje wazi uJodi umuntu angalunganga aphuma gijima lapha afuka aphuma gijima uJoyce aphumela ngaphandle uthi aphumela ngaphandle kade angeke ngivume enzakala phambi kwabo somabe le ungehlisa sithunzi uthi yazi nophuma Joyce abathi ngiyasivala ngisaphuma sasala phakathi mina noJo ngisele noJo phakathi uJoyce wamazi uJodi mhlambe wila mkhibela sibami kalinda malaka ubile wamweza angazi uJoyce since hamba phela uphumeni kwakhe endlini abaleka uthi ubaleke lokhu phe angazi namhlanje angazi unawenzakalani ngayo sasala endlini awuthi kubulelo wenzekeke leni endlini after uvaleni saphushana ngithe mangithi ngiyamuphusha yabothi ebodlelelani le azenalo leliyani labujwala leliyani lawena awuwela kuphezkwalo la ngena esifubeni hayibo ngabona saphuma kazi asange ngameka sandla awuzange wena ulibulale lebhodlela li uwile awuwela phezkwalo lebhodlela lawena lesikhathi siphushana manje angithi uJoyce yena uphumile ngiyawuzwa saphushana ngabona ukuthi lo muntu ulemele avuka unjalo nebhodlela uthi siyavuka anishaya hayibo ngathi hayibo usanishaya lo muntu yabo eceleni ngonomese omunye wokhona umese lo perfect uqoba izinto sawudla indlela ngathatha umese lo ngathi awuthi ngidivikele njengoba ngomncane kanje ngomzimba phela beyisikora ngana bathatha umese lo ngawufaka kuye ngithe mangofaka kuye awa asinowa asazovuka sengithukile lento lewenzakala koma past 7 to 8 somnyamana nathuka ngathi nangayenza kanjani ngithi ngiyamemeza uJoyce uthi at least azoncedeka ngalento yenzakeleyo uJoyce asabona ngathi lento ngiyenza awuthi ngithole plastic ngimugoca lo muntu lona kusebusuku vele sewulate inyana umfake la neplasticini ngimthatha kumphonzele emkhoshweni aningile ngayenza lento le sengiyasaba phela asikethi lana siyabona akekho umunye umuntu ombonayo awunamuntu ambonayo ngilana uzoboshwa futhi unomkhoshanyana lapha enzansi nganda phakathi khona lapha emkhoshweni ukhona la ngizomshiya khona nganda phakathi emkhoshweni ngafika mthatha ngambeka lapha emkhoshweni ngabuya unomhlanga ngathi lapha emhlanga lo ngabuya ngawisa ngampoza le plastic le ngahlala udlile masuku ayi2 ungazwakala lutho bengivela nje ngifika lapha yane ngilahla idoti amaphepha kahle ama-bin bag ngiyaceda lapha ithize kalinye lamalanga ingcondo yathi hayi idoti seyiningi hamba oshisa mina bengiyazuthi ngishisa udoti bengiyazuthi ngishisa lo ungaphansi kwedoti ngalapha ngashisa so manje ubufika wena ushisa ukuthi abantu bagcina sebazi ukuthi ushisela khona udodi lapha ya kanti wena uyazi ukuthi ngaphansi kwedodi unani yabo ukuthi ngiyashisa lapho wadlula amasonto ayi2 lela kwi3 wafunwa uJo bamfuna uJo afuna mina ngapha ngifuna uJoyce because uJoyce umuntu wawugcina wambona nginoJo uJoyce asayazi ukuthi na ingaba ulemele Jo kodwa nje ayazi ukuthi Jo umuntu wenjani yena ulento ayitshile yona uyitshile uJo obulele mina uzoweta amakete yena uzawumolala naye yaba sinsiyabaleka kanjalo angikujaji baba wami kodwa isibindi sakho inzima kakhulu into wayenza kodwa angilona ijaji mina njengomuntu ozokusiza
Ngiyathemba ukuthi uma ngabe sisuka la sihamba siyoxoxisana nalowo mndeni lo walowo muntu ngoba sesikwazile ukuthi sibathole lawo bantu wabona abantu abakude vele. Okay. Ngiyathemba ukuthi ke uma nikhuluma nabo uzokwazi ukuthi kube indaba ekhulunywayo njengemindeni uyabona ingaze ifake kakhulu amaphoyisa noma ifake kakhulu abanye abantu. Yebo ayangena kodwa manje mhlambe bona bangakwazi ukuthi baxolele. Okay. Ingazi ifike ekuthenini kuvulwa amacala. Asazi ukuthi bazothini. Asazi ukuthi ubaphatha kanjani kwalento owayenza ibhlungu. Angifuni uqamba amanga nomuntu umuphi umuntu ozwa ukuthi umvwabo noma ubaba wakhe wabulawa kabuhlungu kanje. Kodwa ngoba wena uthi uyazisola futhi uyafuna ukuthi idlule lento nakuwena. Thina siyimisela ukuthi ke sikusize. So manje ngicela ungichazele ukuthi ke ulindeleni kuleya family le esiyakuyona. Kulomndeni lo kahle ngiyacela ngithethelele because lento le bengacama ukuthi ngagcina ngiyenzile lento leya. Angilale baba wamfikela lo muntu. Wafika ingabe ebusuku emene ngathi ngihlele namajita nje ngihlelele nje unovela nje. Ebusuku wona hayi 24/7 unovela sometimes avele. Sometimes unobona ngathi uvela ngomnene nje linolaka. Sometimes angavela ngento ezafana mo pepper spray unozwa so wala endlini uhlangahlangene kakhulu. Awulaleki papa nje ubona sengenje namaye. Ngile ngathola umunye baba athi kimi yathayi. Mangathola lawo wasolva zothi hayi bo bakanginceda ngale ndaba lena. Ngathi hayi nje sebile ngathola naye emaphuphumi bayafela nje afika nami ke emaphuphweni wami. Ngabona ukuthi hayi impela ngiyaphoceleka ukuthi kufanele ngiyefike emndenini wakhe. Manje ngiyasaba mangedwa. Ngifuna abantu bangangiphelezela ngifike kulomndeni. Sazulungisa lento leyo. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe bangalwa noma bazofuna ukuthi baphindiselele mhlambe noma kumndeni wakho noma kuwena. Yabona awisabi leyo nto nokuthi njoba sekufike thina abantu bazoyibona le episode. Bese bakubuka ngaleyo nto uzimisele yini ukuthi mhlambe indlela abakubuka ngayo abantu ngeke ifane nokuthi sebeyazi ukuthi wena wake wenza into kanjena. Awunento engayenza for manje because yanhlupha nami. Ngifuna usizo nje yanhlupha lento le angilale papa. Angilali wahlupha wamvikela wenza yonke ene into yangizisa ubuhlungu ukuthi ngithi mangithi ngiyawubheka lo mndeni lo ngathola ukuthi omunye walomndeni lo umunye abantu laba benginosebenza naye. Into awungela kakhulu. Into awungela kakhulu. That's why ngiyemphoqa ukuthi impela fanele ngiye lapho. Fanele ngiye impela nabo ngizofika ngibachazele nje ukuthi ugcine wenzakala. Baba siyabonga isibindi sakho nokuthi uze kuthina ngoba baningi abantu abakulesimo noma bese badlula kulesimo abangazi ukuthi kumele benze kanjani. Siyabonga ukuthi umuntu honest okwazi ukuthi akhulume into njengoba injalo. Yabona isibindi sakho sosiza abantu abaningi sofundisa abantu abaningi ngezinto ezenzakalayo la ngaphandle. Ake sambeni ke. Okay. Siyeni ngakhona kulomndeni lona silindele noma yini ngoba sazi ukuthi bona bazothatha kanjani lento. Mina ngithukile kodwa nje sengiyazi ukuthi emndenini awunento enye engayenza because sebayayazi bazoba sebayazi lenabuthi. Siyabonga isibindi sakho baba. Okay baba ngiyabonga ndade. Bafethu wazi mani lento yenzakala manje yayisola ngazo nangizoyenza kanjani nje lo muntu wafika kimi yathi hayi fanele ngiqolisa hayi fanele ufuna ulandwa into zenjalo ngizoya kahle uya ngama bengeke bengicabanga ngathi ngibaleke ngiphele la nemzansi fly ngikude nje kodwa awunento engayenza then angazi emasiko then yamphoqa ukuthi fanele ngiyedle ukuthi bafike bayilungise into yakhona kodwa ngizobona simo lezi ngohlangana naso mangiya lapho angazi unazobenzakalana ngizoya khona lapho kulomndeni lokho uzobenzakala then ngizoya nje angazi ngohlangana nani lo muntu wangikhomba straight ekhaya lekhaya nje ngizalona leli yilo khaya lakhe ngiyalibona nami okay then fanele nginoya khona lapho at least alandwe then ngizobatshela nalendawo le yakho ngizobatshengisa lapho ngimcebe khona lo muntu lo ngimshisele khona lo muntu
then at least wafika wathatha imphefumulo lo mhlambe nami ngizwazi ukulala at least ngikhululeke emoyeni nami ngiyazi uvulekela ngiyazi ukhanyelwa la ngikhona nje ubona uvalekile kanje yonke into emnyama then awuna into engayenza ngizoyenza kanjalo awuna into engayenza ngathi ubuye lo baba nami ngicabanga kanjalo hawu sanibonani baba ya ninjani baba asiyaphila yebo besazocela ukuthi baba sikhulume nawe kunodaba olubalekile nje esifisa ukuthi sikhulume nawe lento yani oh hayi bafuthu laba esihamba nabo sohlelo la ku TV yenzani lento hayi ungasabi baba izoveza ku TV singenelele ukuthi sizosiza la ngodaba olubaleke kakhulu singangena baba ngangena manje la baba udaba olusilethela ekhaya sicela ukwazi ukuthi ngabe khona yini umfana wakho einganeni zakho ongamazi ukuthi washonaphi ukhona noma ngimazi ukuthi washonaphi ngoba wasuka lana kuumuntu engathi ofuna itoho hayi kwaphela kanjalo nje noma wakhe wagcina engasamazi na sekuphela isikhathi esingana nje mhlambi ngicabanga mhlambe 10 years ya 10 years ago hayi kulungile baba siyacela ukuthi ke sikhulume ngoba ilona daba esisengalo leli la ekhaya sicela ukuthi sihlaleni phansi nje silikhulume kahle nalendoda ehamba nayo baba siyabonga kakhulu ukuthi usamukele ekhaya lakho noma nje siqhamuke nje siqhamuka ngokuzumisa njengoba sesichazelile ke udaba esisengalo ngicela ukwazi ukuthi mhlawumbe khona yini imizamo enikenayenza ukuthola umntwana wakho lo ongatholakala lo walahleka sazama emaphoyiseni sazama yonke indawo ngaye emajele ngazama yonke indawo ngaye emakhazeni hayi kodwa into engasimuka nomoya angikwazi ukumthola umntanami ngagcina nami sengidelile manje ukuphatha kanjani mawuhleli uyakwazi ukulala nje ukhululeke kunengane yakho ongayazi ukuthi iyashona kwenzakalani okubhlungu phela kumina ukuthi ithambo lo yangilazi ukuthi laphi lelaphi iyona ke lento engiphethe nganzame kabuhlungu leyo ngoba ngcono bokuthiwa ithambo la ngiyayilazi manje angilazi ilonto ke engishayayo hlungu kakhulu leyo nto baba wami siyazi ukuthi umzali nomzali uyafisa ukuthi abone ingane yakhe ikhula ibe yinto athembe nokuthi uma ngelinye ilanga lisithela ngakuye kube ingane zakhe izona eziyoma mhlawumbe kwakuyiphoyisa mhlawumbe kwakuthisha uyabona mhlawumbe kwakudokotela kodwa yavele yaphela nje kanjalo hayi ke le ndoda lesocela ukuthi unikeze yona ithuba namhlanje izokunikeza izokutshela ukuthi kwenzakalani kumntwana wakho uzothola lempendulo leya lombuzo ohlezi uzibuza wona njengoba ibhalele thina nje ukuthi sisize ingoba ubazi ukuthi kuzoba nzima ukuthi avele eze eyedwa ngiyayisa amadoda ingakho ngiyithanda lonto siyacela ukuthi ke umlalele nje umnikeze ithuba akhuluma aqede kahle ngizomhlonipha sikuwe baba sawubona baba yebo ndoda waphileka baba ngiyaphila hayi asiphile baba man ngiyathoka phambi kobuso bakho angilazi la ekhaya ngifika nje la ekhaya ngesimo sathi ngomunye baba ngazi ukuthi nangazicasa ngendlela bani ngingame yodwa baba ingane yakho angazi ukuthi nangayibeka ngane iphi indlela ngisaba nolikhipha lekama mangubukile usweni njengobaba ngomntana wakhe uyibila lahleka ngazi ukuthi nawuphelelepe ingane yakho baba mangikhuluma kanje ingane yakho iphelele esandleni sami hayibo manje la kuzokwenzani bo bengicela baba ngicela ukuthi at least ungicolele ngaloko kuyile ngakwenza bese inhloso ukuthi ngiyenze lokho baba bengacabanga ukuthi ungenza hayi iminyaka engaka kanti nguwe sibani yes baba hayi papa
ngeke phuma ugoduke papa ngeke baba sicela ukuthi hayi papa ngeke sicela ukuthi uhlise umoya ngeke sicela ukuthi umdede angithi silethe usizo baba siyacela umoya angithi manje lana baba size ukuthi sizolungisa ya siyacela ukuthi umnikeze ithuba ukuthi umlalele ukuthi uzothini sicela umlinde aqede akuchazele ukuthi kwenzakalani uyabona ukuthi into wayenza uyabona ukuthi ubaba imlimaza kanjani ya ngiyabona ngodwa umkhonto baba ngodwa umkhonto hayi baba uzoboshwa manje asingathathi ngamandla yabona ingakho nje ukuthi sikhona la ngobani fanele ukuthi sikhulume kahle lento ngeze mkhulu njengabantu ngiyazwa nomzalo angiyaxolisa mkhulu sicela umxolele sicela umlinde aqede ya kakhulu mkhulu angilale ekhaya mkhulu bengayazi kodwa ubuso bangithi ngiyabuka ngibona ngathi yibo lobo novela emaphuphweni wafika kimi uthi ngayicaza kanje umfana walana ekhaya ngimtholile kahle ahlala nomkwame umkwame ngineminyaka ngihlala naye asanga nje la uthi uhlala nomfana la ekhaya bengimuntu osebenza busuku sometimes ngimuntu ohamba ama country out of country then bengithi mina mangiphuma umfana wakho angena ya endleni yami udriver kahle udriver mina ngidriver papa nginophuma manje bengithi mangiphuma umfana wakho angena ekhaya wami kuMpumalanga then ngalini lamalanga wenzakala uthi afone lesikhathi afona uJoyce unakula uJoyce umfazi wami lapha ngale kule side lesihlala ukho kakhona umfana wakho simiza le kamala Jo then umfana lo wakho lo William fonela efonini ya Joyce efoni ya Joyce mangithi ngiphendula licengo athi nginikeze umnikazi wafoni ngathi angeke ifoni kimi umuntu amfuna umuntu amathi hayi thola wena ngicela ukuthi uzonhlangabezela lana ngifuna ubona umnikazi wafoni ngathi nje njalo hayi awuthi nami ngiye because angazi ukuthi na Joyce uzwana nabo bani azwana nabo bani nje ngihlala ngiyekho ekhaya ngasuka ngawuhlangabezela uJoyce okay mangicetha uhlangabezela uJo ngana ekhaya hayi afike ekhaya hayi wayazi indawo yakhe usho ukuthi ngilafika khona mina mangiyekho nginga ibendaba ukuthi afike athole impahla zami endleni usho ukuthi skathi siningi bathi afika lapho uJoyce afika impahla zami uJo angasiboni then ngalo suku leli ufica impahla igcwele endleni yandoda abuze uJoyce amchazele athi izalo baba kodwa hayihluphiswe ilungisa asangafuna ukanjalo lena angeke awuze ngekwerekwere Joyce phuma endleni ngikhiphe impahla lelikwerekwere leli okay aphume Joyce uthi aphuma papa mina kade njengenzizwa ngumnikazi wendlu ngavala ngaphume mina ngafuna ukuthi mina ngikhulumisane noJo ufikile ekhaya lami aphethe ibhodlela labutshwala lebhodlela labutshwala leli yilo limlemazile ubaba kwasithe masiphushana ngalendleni uJoyce angekho agcina ayowa kacaba ukuthi mhlambe uphuzile ya uvele nje aphuzile the way ngibangakhona because uwele phezulu kwabhodlelo leliyane la ngena la esubeni awuzwa ubuhlungu afuna uzothi abuye naye azongizwisa ubuhlungu avuka bengabe namandla wone ummese lobohlele eduze lo bebacoba ama vegetable ekhaya ngabona ukuthi ayi uJo nje ubomwazi umfana wakho banomzimba mina ngimzwe phana kanje hayi mina ngathatha la ummese lo ngathi nami angawuthi ngithi lamulela ngathatha ummese ngawufaka ngephethe lake uJo afa hayi ngizwa kahle ngizwa kahle yafa uJo lona ithambo lakhe laphele laphi uJo baba lento ebilengayenza ba njengesho ngamanje kithi yanhlupha lento le uJo ufelele emkhoshweni ngile ngathi mangisinobona ukuthi ngenze iskemeke emsesithusa kanje ngabukela ngaphela ngaphumela ngaphandle ngaphe ngathola ukuthi awuna umuntu ambonayo
ngathatha umzimba wengane yakho ngafaka eplastikini ngawuphonza emhoshweni la ngophonzile khona ngabona ukuthi hayi njengophonzile kanje bangabo bazobona ngabulala mhlanga lobo laphane ngamphosa ngithi mangiceda uphonza lo mhlanga lo every day bangithi mangibuya ngibona amaplastiki idoti ngiphonzela khona laphane phezulu kwalomhlanga lo then ngabakagcina ngibona ukuthi hayi manje idoti seyiningi ngathi hayi ungcolo ngiyenzeni ngifike ngishisa lidoti mina benyazi ukuthi angishisa idoti kahle kahle ngishisa lo mzimba lo ngaphansi lo uthi uphele inyanya manje singishisa le doti leyo baba hayi angilali ufika ke ebusuku nemene nje umbona nje nokula nkula nje hayi baba hayi angisakhona baba uyayizwa indoda iyachaza ukuthi istory zazikanjani angisakhona baba ngisho kahle wamulala yebo yes ngoba ehlukumeze bani umakoti wakho manje na ukuthi ilungelo lokuthi umshise wangasakwazi ukuthi umbeke emgaqweni athola amaphoyisa angcono ngoba le ID wenayo bengisengisaba baba de wenzakele ngakhona bengisengisaba impela nami bengicabanga ukuthi hayi lento lezo bayiphelele kanjalo ungazi umuntu then bengisengisaba kahle bengisengisaba nami manje uyabona ungafihli kwethambo ukuthi kubhlungu kanjani waphela inhliziyo yami ibhlungu ngiyakwazi baba lokho ibhlungu manje inhliziyo yami ingane yami engayibonanga uyithambo la ungayo kongitshengisa lona la isile ngamjisela khona baba asikude nala bengihlala khona duzenyana emhoshweni nje manje ibilo wafika sikhukhula wavela yonke into manje ngithi ngiyabheka lapha awusabonakala lutho sewutleni lapha yani ayi amanzi ahambile na yonke into lebecele lapha ngishisela khona yangihlupha lento le baba ngeke ngathona nelodwa ithambo noma ikhanda noma isinga noma ithambo nje lodwa nje ngilithathe ngilisonge ngeshedi ngifike ngiliqhibe bonke ngisekhona ke yona izo right manje yazini ingiphatha kabuhlungu lento manje yazini manje angazi ngenza njani angazi leli gama ukuthi wayishisa futhi ilona lingiphatha kabuhlungu onqoda uyishisanga ukhulunywa ukuthi wayikwazwa ishem gaqweni ke ngcono manje nakuke manje kubuhlungu ke manje ngiyaxolisa nami asimi umuntu waphela impilo leyo nami ngiyaxolisa asimi kahle besenhloso angazi unabo etimoni lephelele belimfikele ukuthi ngicine ngefika kule simo lesi ngiyaxolisa namanje nje ngisathoba phambi kwakho baba ngithola ukuthi gogo sami ngithi ngiyaxolisa baba bengacabanga ukuthi ungagcina wenzela kanjalo ngiyacela lenqoleleni bakithi wena ungathanda ushisa kodwa ungathanda angeke ngithande baba ufe sikushisa hayi ngiyacela baba ngilingayini nami ngicabanga nami ukuthi ngikushise nami ngiyacabanga ukuthi kushise nawe angithi washisa ingane yami nami ngizokushisa ke nami baba ngiyacela ukuthi ingafiki lapho nje nami ngizoxolisa kanje ngibonile lento lothi asinto eright asinto emiukahle ngile ngaba ngathola ubaba omunye njela ukuthi mhlambe bakhona abantu bakanceda abantu bamfikise lana ekhaya at least ngizoconversa ngaloko kwenzileyo then ngiyacela baba ngiyaxolisa kakhulu angazi nangathi ngiyazi ukuthi umuntu angeke mbuse lalele khona kodwa ngiyaxolisa angilali mkhulu mina busela ngokubi ngasho ukuthi ngiyakuxolela kodwa hayi kahle hle ngiyakuxolela kodwa hayi kahle hle hayi kahle hle ingakatholi ithambo yabonga uthola ithambo noma ilenja akulethe mina ukuthi nayi ingane yakho ngajabula lokho kwangijabulisa noma ilenja yakhe noma ilenkomo ngiyawuzwa mkhulu ubuselo na kulethe lapha kumina yakhe kuba isikhathi sami sokuxolela ke leso ke kuba isikhathi sokuxolela leso ngiyawuzwa noma ilenja noma ilani ngiyawuzwa mkhulu lethe mina uthi anali ithambo lengane yakho ngiyawuzwa mkhulu ngoba ubimemeza ngigama layo ngiyifihla ingane yami ngiyawuzwa mkhulu ngiyawuzwa mkhulu ngile ngabalela ba sovazothi uthi at least bafike la nekhaya nami baba mhlambe bengicabanga ukuthi mhlambe ngayilungisa ngayendlela kodwa ngiyacela baba ngicela linqoleleni ifile afuna la ngilitshengiseni lana ngiyenzile lesikemeke khona ngalithatha ngalisa khona lizobona indawo yakhona nani kodwa awunento lengaba la ithola lapha ngika ukuthi angilale anyway asho nayo ukuthi hamba uyekhaya uxolisa ngiyacela mkhulu wami bengicabanga ukuthi ungayenzakala lokho asimi umuntu owenza izinto zinjalo
asemi kodwa ngiyaxolisa. Baba usuzwile le ndoda iyalibeka udaba lwayo okuyinto engamukeleki ngiyazi ukuthi ayamukeleki ngoba ubusanethemba lokuthi ingane usazothola isaphila uyabona ingane kahle mina ingane yami bengizitshela mhlambe kogoli ekobani ngizitshela ukuthi ingane mhlambe le ikhona mhlambe ibhemeli ihonga mhlambe iziphezela utshwala le kogoli ngoba ingane bezihambe sekogoli mhlambe into ethile mhlambe kanjani bengizitshela lokho ukuthi angikophindi mhlambe ngiyibone ngibona ingane yami seyama mhlambe ngemoto yama ngemoto mhlambe seyiqhamuka ephungukile kanti ingane yami ngiyazi kodwa sokwaphela ngayo yabo sokwaphela ilonto ke nami ekade kodwa manje na sengiyabhodla ngoba manje sengibonile ukuthi ayisekho emhlabeni yabona into esengizama ukuthi ingijabulise ukuthi angiyazi ayisekho emhlabeni sengiyazi nginengane ezingaka manje le ngabusayifaka enganeni ezinye ukuthi ikhona yini ngoba ayisekho yona Ngiyaqolisa khona ngiyajabula umfowethu lona isigebengu lesi singiyajabula ukuthi sifike kumina sizongitshela sibe nesibindi kuthi betshengisa yona ukuthi idlozi elihle ekhaya lengane le idlozi elihle kube idlozi elibi ngaba iqhamukanga kuyena kuyamdosa yazomfikisa la ngiyajabula ngiyabonga kakhulu Hey baba siyabonga nathi ukuthi sekuzoba khona ukubhodla enhlizweni yakho nokukhuleka uzithole ipeace peace yabona ukulala wazi ukuthi kwenzakalani kwenzekelani mhlambe ke soke singathi soke sidedele ukuthi nomndeni wakho ke ubiyele lo daba kuona nibone ukuthi nimisa kanjani kodwa ebese lo mfowethu ungenani anikhombise la kwalahleka khona ingane la mshiya khona ukuze nikwazi ukuthi ke nilande noma ke umoya umphefumulo yena into enziwa phela ihlahla phela lento umuntu osengehlahla ukhulume naso banibani size kwena sibanibani sokulanda manje sibanibani lo lele khona akona kini akuyona indlu yakho siyakulanda manje sibanibani sihamba nawe manje simfake emotweni sihambe naye simtshayene futhi sibanibani semarobotini lana semarobotini amtshayene bemile imoto iyama siyamthatha manje iyasuka imoto manje uze ngoba phela manje bese umlanda kuzojika futhi njalo asale khona yabo manje sisebenza umsebenzi eminingi simtshayene kusendaweni ukuthi manje simtshayene indawo ukuthi simtshayene isikoti ngezigungu ngaphela isikoti yabo boya kaZulu uyasho la sendaweni ukuthi sempangeni la isenkandla sikubani simtshayene zonke zondawo ukuthi yabo manje sendaweni ukuthi manje angafika asale khona hayi sibonge sibindisa le ndoda sibonga nami ngiyasibonga sibindisa noma yenza into embi kangaka kodwa ukwazi ukuthi bancane abantu abakwazi ukwenza leyo nto abantu bayona babulala benze yonke into baqede babaleke bangabi nani hayi fike kahle le ndoda base ngizigugele na ngoba bengiza fresh hayi impela hayi ngabe khulunywa okunye ngabe khulunywa okunye ifike kahle sengizigugele nami ngiyaqolisa nami bayile banjela lapha nekhaya mangibatshela ukuthi fanele ngifike lapha kodwa lento engayiboka kakhulu ngabo kaba solver sothi because yibo laba bayile bathi mangahlangana nabo bangamfikisa endaweni ngiyazolungisa into ngibahoma isikhulu kabuzana ngibahoma isikhulu ngethehla baba siyacela ukuthi sibone ukuthi khona uxolo ncane olukhona uyabona sicela ukuthi ibambe isandla le ndoda exawulise njengokusuke kwenziwa uma ngabe kugezelwana isandla siyazi ukuthi mhlambe kunzima kodwa ukhombisa nje ukuthi nokubonga ukuthi le ndoda ekubeni yenza into nje ikwazile ukuthi ibe nesibindi siyacela ukuthi umbambe isandla ubaba nigezelane ukuze kwazi ukuthi idlule lento ikhombisa ukuthi iyadlula ngokwemindeni ngiyajabula mani ngilengazi ufika ngafike lo mndeni at least umndeni wangiqolela even ngiyabona maphapha baba aphezulu kakhulu so hamba nayo manje iyongivezela ithambo la lelele khona ingane yami yonke engijabulisayo leyo nani bafowethu ngijabulile futhi ukuthi nani ngibone nina nani ngoba le nto ngaba yenzeka ngoba ngikho ngiyajabula basolva sothi bancedile kakhulu ngiyafisa nawo umoya if mhlambe ngabona izinkinga zawahambela nalezi nje safana nalezi kemekeme lesibile ngasenza hlangana nabo uzoyithola number phansi lapha at least nawe uyazothola uncedo mina ngikhululekile emoyeni because lento benhlupha at least isukile emoyeni wami isukile emzimbeni ngikhululekile mhlambe bile ngathola no nemandlanyana la ngikhona ngizoba right.